Hello, mga kaganap! Adi na liwat an iyo danggab nga hi Kaganap nga mahamis sa camera, ha personal, nagkakara. Na-miss niyo ba 'tong mga ganap ko, mga kaganap? Pues, nandito kami ngayon sa General Luna, MacArthur, Leyte, kay Fiestavaganza iton ngada. Super duper late na nga ako nga umulpot ngada, waray na mga bisita, mga kaganap. So kami na la iton dida an mga bisita, an mga kadanggaban, nga kit-an niyo hi Lola Pac, Lola Oliver, mga kalola, baga na hira mga tabili, pati hi Jercel. The reason why nga late an iyo kaganap kay tungod nga mapapaso ito, nautok-utok ito dida han kaudtohan nga mapapaso talaga. Sanglit naisipan ko nga mga around 5 na la ako kumada kay syempre asynchronous an klase, kailangan mag-online class. Charot. Nagkarisyohan an mga danggab, mga kaganap, tungod nga may token, an diri basta-basta nga token, kay mahusay talaga an boses talaga han token. Syempre, masayaw hi Kaganap, pak, o di ba, nahitol na it tiyan ni Kaganap, pagpinamatronon na iton. Papasalamat gud ako yana nga April, nga waray ako kahiloi. Sana hit Mayo dik mahiloan, Diyos ko. Nagpapasalamat gihapon ako kan auntie ngan kan uncle ngan of course kan Jopay nga todo entertain ha amon. Nagkabusog kami, nagkahubog. Nanmanhod an mga Mark Angelo Suganob. Hin-o pa? Hin-o pa it im i-shout bi? Ano imo iya bi shout out? Kan iya papa. Suganob. Kan iya mama, papa. Salamat, sir. Balik. Uy, ari kami nag-inom, mainom kamo? Norlian, mabalik kami. O, Jiva, nagpa-shoutout an mga gwapo ha MacArthur. Pag-uli namon nga ngada, kaganap, kay baga makarigo anay ako kay tilakat kami Talisayan, Javier, Leyte, kay magdidisko lat kami kay Dispiras ngadto. Aba, adaw, mga kaganap, kay may-ada ngay-an trahedya na nga hinabo talaga nga bonggang-bongga, vehicular accident. Sanglit pa nga ginahinay gud kita kon naga-drive kita hit at mga motor. Tapos, mga kaganap, an tikadto na ako ha Talisayan, dida han boundary han Tanauan ngan hin Casuntingan, may na-encounter ako nga duduha nga kabataan nga nagdidinuso han ira motor. Ngay-an kay nahubsan hira hin gasolina. And so, as a good Samaritan, char! Good Samaritan, of course, mga kaganap, ginbuligan ko hira kay naka-experience gihapon talaga ako. Hin nagduso kami, tapos may bumulig ha akon. So, it's payback time, di ba? Ada, maupay na la kay ikatulo ini nga tindahan nga bukas, asya la an bukas dida ha Barangay Casuntingan, MacArthur, Leyte. So, humangyo anay kami nga pwede dad-on namon an botilya. Sanglit todo advice dayon ako hini nga mga kabataan kay naglilinakat man ini gab-i, natabis-tabis na baga hin mga danggab gihapon. From tuyo kuno ini hira. Siring ko sunod, kailangan puno it iyo motor hin bring home, ay este gasolina. Ato man, maupay daw na la, no, nga nakaagi ak ha iyo. Charot. Balitaw, pirmi gud naton siguraduon nga kargado hin gasolina it aton mga motor. Kay bangin kita makagbaktas, delikado na yana magbinaktason ka, di kita maaram kon ano it mahinabo ha iyo hit kasisidma hit dalan. So, ayan, nakaabot gihapon ako Talisayan. Pagbungad ko, nakada hira Sir Jun. Oo. Nga na-realize ko talaga, mga kaganap, nga baga ako dida hin ibingan an akon sul-ot kay baga see-through iton hiya. Amo nga pagkabuwas ini, ginpapanuhot talaga ako nga bongga-bongga, ginkabuhi ako, naubos na la an banyos ni nanay. At ayan si Miss Angel Kapungkes, walang kapaguran, present sa Talisayan. Adi na an mga eksena ni Angel. Nagdukot-dukot hiya iton nga bugoy, Ginoo ko. Baga ni Angel hin tabili dida nga nagdukot-dukot. Adi man kay baga ginggigir-asan na hi Angel, di rapadapa, gusto na gud niya sumulod. Sanglit, sumulod na kami diskuhan, mga kaganap, nga gintikangan na namon an amon mga moves. Pak, hiya, tirig, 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 hiya, tirig, tirig, tirig. Ngan of course, adi na mga taga Team MacArthur Leyte. Adi hira Ate Yasmin Rimanes ngan hi Ate Janice. Nagpakabaho gihapon hira nga may sayaw kuno Talisayan. Makalilipay. Ngan syempre, di mawawara an aton pagpatugnaw han aton mga but-ol ngada hit pagbiyuoka. Ada, inom-inom gud. Baga nakaduha la kami to din Red Horse, mga kaganap, kay makuri man mag-drive nga wating ka, delikado. Adi man, mga kaganap, it mga eksena ni Angel, damo talaga it nakilala kan Angel, mga classmates ko niya ha ACC. Adto man kay baga nakabaho gihapon an akon danggab nga umangkon nga hi Andrew. Tikang pala ini hira ha Kauswagan kay may live band kuno ngadto, pero waray kami makakadto kay gin-una namon an disco. Kay damo it naghilingab-hingab it amon mga hosay. Upod niya hira Sir Rex. Igfi-flex ko la ini mga kaganap nga mga pogi nga mga classmates ni Angel, at the same time, sangkay niya from Abuyog, Leyte nga makalilipay kay baga on the go ini hira makihalubilo sugad ha amon, bisan man ada ha kadam-an hit sayaw. Bongga ini nga nanayaw mga kaganap, pak an akon patod nga hi Jopay super mahusay. And of course, present gihapon an akon mahusay nga danggab nga friend from Tanauan, Leyte. I forgot her name. Oh my goodness. I'm so sorry, pero mahusay talaga ang akon friend. Dinhi liwat nga portion, mga kaganap, baga nag-hot, nagpaso an floor kay tungod nga ginpurungyutan hi Angel, mga kalalakin. Ada kay sana all ginhilod-lihuran. Waray sabot nga an iya wallet nawara na. Charot, walang ganun, Mars. Siyempre, ako liwat, pa-sweet-sweet la akon sayaw kay para may maruyag ha akon dida. Feeling virginity an gaganap niyo. Ayan, kay Rafi, first time ko siya ma-meet. We were once friends sa Facebook. Pero, in-unfriend niya ako. Charot! Pagliko ko liwat, mga kaganap, may mga kabuguyan liwat from La Paz, Leyte. Duduha hira. Sanglit ginpa-shoutout ko hira dinhi ha akon ganap ni Rui. Mga single kuno hira. Uy, ano na ini? Nabalikad naman. Aba, daw it akon kifay dinhi nakita na. Adi man liwat, marisyo gud la namon sayaw-sayaw talaga hi Jopay, o, di ba, hi Jopay dinhi napaperde. Ha mga likod nakon, may-ada gihapon mga kabataan nga mga mag-upay gihapon sumayaw. Igin-flex ko gihapon dinhi ha vlog kay baga naruyag hira ha camera. Char! Shout out hini nga mga kabataan, ada kay sana all, maupay nga nanayaw. Ngan sana nangaturog kamo hin maupay ngan waray kamo magyamang kay tiwas kamo it iyo mga kag-anak. Ambot ako nagsarit ini, mga maglakat. Supportive fan kami ni sir. O, Jiva, napaka-artista la hi kaganap ngada. May mga avid followers ko ngay-an gihapon from Quezon, MacArthur, Leyte. Nakikita kuno hira it akon vlog nga mga murumonyek. Nagtitinawa kuno ini hira. So, that's the reason why nga nagvo-vlog talaga ako kay magpatawa talaga it akon dupot it akon mga followers. Charot! And of course, mga kaganap, na-meet ko gihapon hi Pau Pau from Javier, Leyte. Happy Fiesta ha iyo, Pau. Bali ito ini hi Pau Pau, makarit ini hiya man-adorno pagdating hit mga decorations, hit kasal, or bisan ano nga event, graduation. Kuhaa ini niyo, mga kaganap, kay bongga talaga ini, sulit na sulit it iyo igbabayad ha iya, kay barato la gihap ini hiya nga nasukot. Dinhi la anay kutob it akon vlog, mga kaganap. Thank you for watching, and please don't forget to follow my page and share this video. This is your one and only Kaganap saying, mwah!